Kapertama, Bali puniki madué aksara Bali. Logika dumun atur titiang semeton niki. Risampun nak Bali punika madué aksara Bali, aksara niki punduhné manadi basa Bali. Yén suba ya ngelah basa, suba genep nika, makané kabaosang basa genep. Yén suba genep, sinah suba jaen. Pidan? Niki dumun diklarifikasi. Jadi ketika nak Bali punika dia tidak pernah dibaca sesuai dengan aksara Bali punika. Sekadi tadi malam, tiang kedatangan semeton saking Solo niki ngeten. Ragané budal ke Bali niki, turah tiang madué sawitra. Jadi untuk terkait dengan rohani Nusantara puniki, sané kasurat ring lontar Batur Kelawas nika, Bali puniki pinaka sentral. Nika jelas teksnya. Nah, nemoning ring wenginé puniki, sakadi napi sané sampun kapikamkaman, nyantenang indik pamargi pangilén iraga matata titi dados manusa. Nah, niki utamanyané pang ten nyanan iraga melakukan sebuah proses dados jatma manusa, sakéwanten raga ten uning ring inggihan tetuek napi sané jagi pacang kamargiang. Nah, malih jebos, minakadi sané sampun sida kapikamkam, sané sampun ngawit inggihan pasesangihan. Napi sané baos masangih, ané cén ané baos masangih, ané cén sané kabaosang matatah, kénten. Ané cén sané kabaosang mapendes utawi mapanes, kénten. Niki jelas iraga nak Bali madué tetuek asapunika. Nah, sadurung iraga ngidang masangih niki patut kajantenang dumun, nah, mangkin mugi-mugi suéca Ida Batara semeton titiang ring Griya Batur Paguyangan sida gelis matangi. Mangda sida raga ten kapegatan malih, kénten. Nah, nika kaping kalih, kaping tiga, titiang jagi pacang membukakan secara fakta dumun inggihan pamargi lembaga rohani puniki wénten lembaga griya katekaning lembaga puri. Risampun saluiring yadnya sané sampun mamargi, sadurung iraga ngamargiang inggihan upakara yadnya, majanten iraga pasti ngadegang rare angon, kénten. Sira rare angon punika, nak ngujang nangun ikanang yadnya ngadeg rare angon, kénten. Napi beneh rare angon simbol kénten, napi kéngkén, kénten. Napi gugunan rare angon yén tiang yadnya, kénten. Nah, simbol malayangan, kénten. Warit, negakan sampi, kénten. Langsung singgah di bingkit. Artinya hal yang mendasar seperti niki pun tiang tunasan mangkin durung sida majanten puniki, masih berupa tafsir, kénten. Yén sampun ngemaosang tafsir, dijané pasti nika. Ampun ya tafsir, durung majanten nika, kénten. Nah, dumun puniki ketika Batur Kelawasan nika diimplementasikan di masyarakat, mapan masyarakat puniki, napi wastané, banyak tugas dan fungsinya. Makanya itulah tanggung jawab seorang pemimpin untuk mengayomi masyarakat. Bahasa keren cara mangkin nika. Makane kalau ring Bali, nak magama Bali puniki, pemimpin ring Bali punika kabaos jero gedé, gitu. Sampun wénten jero gedé niki, wénten niki inggihan pamargi masang sistem jero gedé puniki jeroan gedé. Malih ngemasang sistem jeroan gedé puniki mawasta jeroan. Majanten puniki yén sampun lembaga rohani kabaosang jero gedé pinaka sang angawerat, pinaka sang pemimpin mapan ia gedé puniki, kénten. Jadi dia adalah pemimpin gedé, gitu. Nikilah pinaka sang rumaga rare angon, ngangon ikandang masyarakat, Napi tetuek tetujonnyané I Nangun ikanang yadnya mangda sida mamargi antar, ngemolihang galang apadang sida labda karya sidaning don. Mangkin yén hanya simbol pelinggih atau patung gén anggon nuntun ngemban iraga, nyak kira-kira patungé ngorta kénten. Nah, niki celaka kita dados nak Bali punika. Jarang kita ngaturang panguleman ke puri, sugra santabi Pakulun Agung. Mangkin titiang sida I Nangun yadnya nika ring griya batur paguyang mapan niki semeton Ratu jagi pacang mapinunas niki ring griya batur. Ngiring mangkin Ratu sida mabahan atur niki dados yajamana karya, ngenterang yadnya, mangda sida dangan pamarginnyané, mangda sida mamargi antar pamarginnyané. Kénten sebenarné tetuek raré angon nika. Ada nak tan bisa ngaé pancak, ragané mapiteket, amoné nyén sikut pancak, moné bolong né pang ia madan pancak. Yén suba i madan pancak, pasti lelima bolongné kéto. Karena pancak nika adané panca aksara. Sa, ba, ta, a, i. Artiné adan, kénkén adan mangkéto isinné kénten. Jadi niki sampun baur. Gus, mau meli pancak, jeg, nah meli asal buah dopis, nyak beneh isin lelima, nyak sing kénten. Nyak niki, ampura. Saja raga nak dadi nak Bali. Angkan yén raga kedropon, alon-alon. Sebenarnya setelah tiang evaluasi nika, nak Bali nika ten jeg tuyuh magama. Ya ada sor singgih, ané kén beneh ya laksanin kénten. Beneh ya niki kénten. Ten beneh nyo. Jadi kemampuan ukur tingkat sebuah proses yadnya nika sudah dibakukan oleh leluhur raga. Nika mawin yén sampun jero gedé puniki rumaga, tapi wastane yajamana karya nika mawin, nah, ragan niki sida ngrauh jagi pacang ngenterang pamargi yadnya ring griya batur. Sekala niki tan jeg koné. Kénten. Mapan asapunapi? Ampura ping banget titiang. Tan wénten manah titiang asapunapi. Amonto tiang akéh né sampun nglaca inggihan duén Ida Batara Luhur, sampai wit mangkin niki tiang nénten naen manggih sesuratan ané mawasta soroh, kénten. Ampura ping banget. Malih jebos dados buktian nika, kénten. Sakadi ninikang sareng. Sakadi asapunika. Nah, mangkin pamargi manusa yadnya ring griya batur paguyangan, untengnyané puniki masangih. Artiné adané nika sampun masangih, yén kira-kira, napi kira-kira tetuekné nika? Masangih. Kan wénten yén cara dini masangih nika artiné pang nyak puntul ru kénten. Nyak di paguyangan, di tangeb, di munggah tani, di kapal, di perau pun dija ja nika. Asal suba ya masangih pasti ngemangan niki kénten. Om Swastiastu. Wénten kiap niki kénten. Dija ja nika yén sampun puniki ya ngorang masangih, pasti ya ngemangan kénten. Di suba ya mangan, pang ya maguna. Nah, kénten. Mangkin napi? Oh, mangkin masangih nika adalah untuk pengendalian sad ripu. Sad ngaran niki, ripu ngaran kéné. Apa saja kénten? Ngiring kayunan sareng-sareng kénten. Artiné puniki, tiang mencoba puniki mencerdaskan semeton di tiang iriki pinaka iraga pada dadi nak Bali. Nika dumun. Yén sampun niki raga kajagi pacang masangih, raga ngelah pianak, raga ngelah putra. Tujuan raga masangih puniki, mapan iraga suba dadi rerama, raga kal nglanturang Sesana puniki. Nah, niki pinaka tugas dan tanggung jawab iraga dadi rerama, to mawinan masangih niki adalah utang rerama. Kénten. Karena sing sangih kan utang niki kénten. Makanya harus sangih panahan niki kénten. Tetuek tetujon nak masangih punika nunas panugrahan pang mangda wisésa, pang sida sakadi i macan gading panak titiang. Pang sida mangan, mangan keneh, mangan pikayun, mangan guna, kénten. Contoh, minab tiang semeton titiang riki madué anak istri. Yén suba sesana dadi anak istri, ia bisa kajuang, ia bisa nyuang, kénten. Kalih niki kawigunan anak istri. Pateh sakadi né lanang puniki, kawigunan ané lanang puniki, kawigunan nyuang lan kajuang, kénten. Nah, yén sampun semeton titiang umpaminé ngelah pianak luh kajuang, sangih jani ya. Cening, cening ayu pianak bapa lan mémé. Apan sampun mapanumaya I Déwa rumaga raja suala I Déwa. Mapan mémé nak ajak bapa sing ngelah bekel apa, kel mekelen I Déwa, pidan, pidan iki, pidan, pidan. Jadi kan beliau nika madué jinah, madué napi ja patut nika picang pianak. Tetapi secara kawigunan, sangih panak, pét prada ia kajuang kapisaga, ditu pang panak raga maguna, kénten. Nika tetuek tetujon. Nah, yén raga madué pianak lanang, sangih pianak lanang jani cening bagus I Déwa, panak bapa lan mémé, mapan I Déwa ka nglanturang jumah. Mani gén bapa kal mati, bapa nak sing ka ngelah tanah linggah né sedeng kal waris. Pang sida maguna I Déwa jani Déwa kal bang bapa panugrahan néné. Mapan panugrahan niki pinaka rumaga Sang Hyang Rwa Wisésa, ulun nyané Sang Hyang Semar Ratih, mangkin bapa kal ngulemin gurun-gurun bapa, mangda sida micang, magingsir jebos niki, ampun wénten panugrahan niki sekala niki panugrahan niki. Nggih, biasané damuh panugrahan niki jeg nyata mangkin panugrahan. Ampun, ampun macina Ida Betara, gitu. Nah, nika. Nah, nikilah yang perlu kita dalami, bukan untuk sadripu, gitu. Atau dia proses kelahiran baru, kawigunan, nénten. Mapan sapunapi, yén suba nak masangih, pasti ya ngelarang kawisésan. Yén suba ya ngelarang kawisésan, majanten rumaga maboda gama. Tan soroh boda niki kénten. Nika adalah sebuah implementasi ané madan boda gama. Pametuan kawisésan, yén ring Batur Kelawasan nika wénten tetiga rumaga sepat petiti siku-siku dadi nak Bali. Sepat petiti siku-siku nika luirnyané niki Tri Lingga. Tiga gunung gitu. Gunung Agung, Gunung Batur, Gunung Batu Kau. Nika kan wénten ring Bali niki. Om Swastiastu. Ring Bali punika, Gunung Agung wénten ring sisi kangin, Gunung Batur wénten ring sisi tengah, Gunung Batu Kau wénten ring sisi kauh. Karena bes joh raga ring wewidangané gunung punika, mangkin tuunné dibuat, nah, kalau Ida Batara ngaé désa puniki, ngaé désa, pidan Ida Batara dini, umpaman di Peguyangan durung wénten désa. Ngaélah Ida Batara désa ring Peguyangan. Mapan syaratnya Trilingga, tiga gunung ring Peguyangan, ngaélah Ida Batara pemujaan gunung gitu. Dalem puniki, pura dalem punika pinaka pemujaan Gunung Agung gitu. Kayangan Mrajapati pinaka pemujaan Batu Kau. Dalem pauman pinaka pemujaan batur. Kenapa pauman? Karena batur nika ada di tengah-tengah antara Gunung Agung dan di Gunung Batu Kau. Nikalah mawinan pauman pinaka penunggalan gitu. Karena dia tengah-tengah. Men sing ada tengah, kéngkén ngorangkangin. Men sing ada tengah, kéngkén raga bisa ngorang kauh. Itu logika dong. Nah, ketika di Désa Peguyangané suba ada dalem pinaka pemujaan Gunung Agung, suba ada pauman pinaka pemujaan Gunung Batur, suba ada Kayang Mrajapati pinaka pemujaan Gunung Batu Kau, biin ceniknya jak Ida Batara, suba ada désa, pasti wénten karang gitu. Di karang puniki malih dibuat pemujaan niki gitu. Ané madan rong telu gitu. Yén suba ya dadi rong telu, uli di sisi ya dadi telu, yén suba ya ke tengah dadi besik. Nika kasurat panggih titiang niki ring Griya Batur Terna Mangsul Sengguan Mengwi Tani, bina ika katunggal ika gitu. Anggén dasar negara sareng Bung Karno, Bhinneka Tunggal Ika. Sakéwanten ring sesurat lontar nika, bina ika katunggal ika. Simbol dari rong telu, rongé telu ané di tengah pinaka pemujaan Hyang Guru. Hyang Guru punika pinaka batur. Énten logika niki. Nah, rong ané dajan puniki pinaka pemujaan Hyang Ratu. Ratu puniki sudah pasti dia memiliki banyak pakraman atau gunung agung atau raja kénten. Rong ané delod sané kabaos Hyang Sari. Hyang Sari puniki pinaka pemujaan Kayang Mrajapati. Kayang Mrajapati pinaka amuja ring Batu Kau. Batu Kau amuja ring, apa sané, Matan Ai. Jelas raga niki step-step dadi nak Bali. Uli raga ngelah, raga nawang artiné, raga nawang kawigunané gitu. Niki logika raga dadi nak Bali, selama niki tan wénten ané maosang sakadi asapuniki. Orang nika Brahma, Wisnu, Siwa, lancek mangkin. Barak Brahma beneh. Selem Wisnu masih beneh. Putih Siwa enén malu. Mapan sapunapi? Ring purwa desanta Iswara Batarania, putih rupania, saaksarania, lima uripnia, umanis rupania, gitu. Yén suba barak putih selem puniki, nikilah yén ring japa puja mantra kabaosanga, Om Surya Chandra Lintang Tranggana, Om Brahma Wisnu Iswara Dewa Namyo Namo. Ada barang né, kéto munyiné, kénten. Niki jelas saja raga dadi nak Bali. Nikilah raga harus kembali ke dalem. Nilah bukti raga ten wénten soroh, mapan men raga tugas niki keluar, raga ngamargiang kawigunan raga soang-soang. Tapi yén raga ke tengah, raga katunggalaken ring Betara Guru. Ngelah raga pemujaan Betara Hyang Guru pinaka niskala. Yén suba ada niskala, pasti wénten sekala. Mendot raga nawang tutur, mendot raga nawang tetua, alihlah jani guru sekala. Masalahné mangkin napi? Kayang ke guru sekala mangkin ten uning tutur kénten. Nika masalah nika kénten. Akibatnya punapi? Gurubug gumi. Karena guru sekala sing nawang tutur kan gurubug kénten. Ru, Ru, tiang matakon, Ru. Canang toton adi misi bunga, Ru? Mula kéto, Ru, pidan, Ru, mula napak. Oh, gitu. Gitu dong. Oh, gitu mula. Sima pada melén, bini kéné gitu, gitu. Pang énggal raga masaut gitu, raga ngomong gitu kan. Yén nak ngemaosang Désa Kalapatra, pepatran ya ninin Gunung Agung, Batur apa Batu Kau gitu malu niki gitu. Ya dadi raja pepatrané, apa dadi patih, apa dadi penunggalan. Di suba pepatran gambar niki tu, tulih gambar tu, mara terus ngorta, mara ngidang raga mawicara. Cara Sang Prabu kéné, cara patih kéné, cara guru kéné, gitu. Jelas dumun nika. Ampun, antam promo niki. Nyak nyambung dados gitu. Nah, mangkin sampun sida matunggal dados asiki raga ring griya batur paguyangan, ngadegang Sang Prabu wénten, ngadegang Sang Guru wénten, ngadegang Arya wénten. Arya punika artiné Arya, adin tiang iya gitu. Yén suba ada adi pasti ada beli gitu. Niki raga masemeton sareng sami. Bina ika katunggal ika, katunggal tu pagetih bumbung niki. Yang guru kemulan. Nah, mangkin pamargi ring griya batur paguyang sampun sida ngawaliang ring sangkaning mula, suksma titiang. Majeng ring semeton titiang ring griya batur paguyang. Apan sapunapi? Ketek ni raga pang ngidang masangi atur titiang dumun. Pang dadi raga dadi jatma mawisesa, dadi nak aéng niki gitu. Wajib raga dadi nak Bali nak aéng niki. Kan aéng, aéng.